Amah hi Messiah cu a si ko, a si ko hnga maw, a si ko hnga maw tiah a ti hna. Cucaah khuachung cun an va chuak i Jesuh sinah khan an va kal. Tuchun he CBC USA Mission Sunday a si. Tuchun caan a hmangtu kan zapi te si usih. Tuchun i kan sakmi kan chimmi a tam deuh cu mission kong a si caah khate kha ka van i thim. Kha Samaria nu bantuk khan kanmah zong hi zumtu kan si cang hnu ahcun kanmah lawng he um kho ding kan si ti lo. Jesuh Khrih dawtnak, a vel, a ṭhatnak, a kan tlenhnak kha zumlotu sinah kal in a chimtu ding kan si timi te kha tuzing ah kan Baibal kong he pehtlai in ka van chim ta duh. Atu cu kan thawknak ah kan pumh hruaitu ah Pu Van Kil nih thla a cam la le a dih khan nanmah le nan caan cio te kan van tho te ulaw thawhlawm kholh lai te khan kan van dir ṭhan te lai. Thlacam a si. A kan daw i a kan zaangfah zungzal i lam a kan hruai tawntu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min na min thangṭha si ko seh. Bawipa kan Pathian minung hna nih khua an rak khanmi kha Bawipa nangmah nih a tak in na tlinter i CBC USA rampi chungah Bawipa nihin Sunday zong hi Bawipa Mission Sunday tiah Bawipa rak rak bunhmi khan hin na Bawipa a tak in a caan na tlinter caah Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Bawipa minung nih hin kan sual kan palh bu pin kan halmi hi Bawipa nangmah nih na tlinter zungzal caah Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Tuni caan zong ah Bawipa nangmah sunparnak caah mission hna nih hi bantukin Caan hman tik zongah Bawipa nangmah nih lam kan hruai law kan hram thawk in kan lai a dongh tiang hi na Thiang Thlarau ṭhawnnak in lam kan hruai le daihnak in caan ṭha hmangmi kan si khawh nakhnga na Thiang Thlarau lam kan hruai ko tiah na fa Jesuh Khrih min zaangfah kan Pa Pathian. Nan dam cio hna maw? Te nan dam a ṭha tuk. Bawipa nih zarhkhat chung kan tlonlennak lam ah kan hruai lawng hmanh si loin te tuni an CBC USA mission hna dam lawm te kan phakter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le atu cu a dir khomi kan dir hna la le a dir kho lomi zong kan ṭhut mun te khan Bawipa thangṭhat hla kan sa ṭi hna lai. Atu kan sak dingmi cu nang kan ngeih cun timi si lai. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungretheih mi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan te na rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law, cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa lungngei cu kan nun tlang hi. khan hopaoh kha sa ding kan sawm hna. Ko seh, kan dihlak in ṭhu kho. Hallelujah. Caan ṭha, caan duhnung, caan sunglawi a kan pek lawng si loin tuzing nithiang ni ah hi vialte minung amah thangṭhat khawhnak ding caan ṭha caan sunglawi a kan petu hi kan biakmi kan Pathian si caah hmasa bik ah Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian biak awk, thangṭhat awk tlak tiah a thei a hngalmi zumtu fanu fapa vialte biakinn chungah ummi si u online ah kan telpi mi lamnai lamhlat member nan zapi te cungah kan i lawm i Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pe ko hna seh. A sunglawi khun tuzing hi khual tete ah kan pumpi mi nan um i cute cu donnak a zeihlan cem te ah kan van tuah ta lai. A pakhatnak te ah hika zawn te hin state dang in a rak hika a rak i ṭhialmi kan Khrihfabu ah hmunkhat te ah chiat ah chiat khat ṭhat ah ṭhat khat tiin a rak i ṭhialmi te khan kan van i pumh si ahcun min te ka van au la le Bawi Khrih min tein van dir ding ka van in sawm hna. Pakhatnak ah Pu Ngun Thawng Lian te chungkhar kha nan i pumh khawh si ahcun van dir ding ka van in sawm ta hna. Eh ka zon han nu se. Pahnihnak ah Pu Van Suyuk te chungkhar zong ka zon te man dir ding ka van in sawm hna nan i pum khawh si si ahcun se anni chung hnih he Kentucky le van i ṭhial mi si le van dir ko rih u law. A pahnihnak ah Dallas lei in Pu Ngun Mang le an nu a kan tlawng mi an si. Pu Ngun Mang hna cu ka hin zapi thlacam kho ding caan a kan pek. Ka hin e ka zun te hin an nu si an nih hi Kawlram in an phannak a sau rih lo an lam ah hika hin kan Khrihfabu ah an kan tlawn khawh lawng silon caan in kan hman piaknak cung kan i lawm tuk ti te kha ka zun te nolh ta ka van duh mi si cun GTRO lei in kan khual lian ka zun hin Pu Van Cin Mang GTRO in kan Thezra Bawi Khrih min dir ding ka van in sawm. Pu Van Hlei Thang GTRO kan president one a si. Amah cu ko cun kan DC lei in Lydia kha ka zon te van dir ding Bawi Khrih min kan van sawm ta e ka zon te hin si van dir ko riu law kha pinah kan van hrelh mi a van kan pumpi nan um a si si ahcun Bawi Khrih min dir ding ka van in sawm ta hna. Kan um rua lo ti. Asile ECBC nih lunglawm tein kan in don hna. Nan rat le Bawipa nih lam an hruai hna bantuk nan kir lei zongah Bawipa nih lam an hruai hna sehlaw nan i pekchanhnak vialte Bawipa tu nih a sunparnak in hmang ko hna seh tinak lunglawmhnak ah zape beng seh. Kan i lawm nan to kho. Tuzing a sunglawi khun Thonghnih le kum 24 CBC USA Mission Sunday a si i hi Sunday ah Mission Department nih tlamtling tein kan caan zong nan van kan lak piak caah kan i lawm tuk. Tuchun hi mission caah kan pekchanh ni a si. Mission caah thla kan cam ni a si. Cucaah cun cabawm tete in van in phawtmi hna zong kha a cheukhat cu tuan deuh kha CBC USA Mission Sunday timi label a ca ai ṭial lomi tete zong tampi um lai i ai ṭialmi tu kha cu poi lo ai ṭial lomi tete tu kha nan nan bawlphen tete in CBC USA Mission ca ti tein cabawm nan thlak lai te khan ṭial ding Bawi Khrih min in kan van in sawm hna lakhruak deuh in kan van in phawt hna caah khan tuzing ah na sanh khawh lo zong si le hmaizarh ah sanh ko thawh khawh rak i zuam hna si ti te kha kan nolh ta kan van duhmi hna si kan cathiang kan hmu bantukin Bawipa biacah a si khuazakip i va kal i mission rian ṭuan nunnak chak cheu kha a kan fial a si bantukin tuzing zongah lungthin kau piin mission rian ṭuannak ding caah tho cio ding lungthin thlacamnak ngei dingin ka zawn te hin Bawi Khrih min in kan van in sawm hna le nawl kan van in duhmi hna si. Lawmhnak te nizan ti nih nizan ti ni ai thok caah ti nizan lei ning nizan in nizan tiang ECBC Women Department nih kan ral Dolian ral a thawh ruangah kut ke tlamtling lomi hna ca ti hmuitinh in zarh fan nan kan kawlpiak i ningin nizan suimilam 12 in siseh nizan zing zingte pasarih bakin zanlei sang tiang fan nan kan kawlpiak caah kan i lawm. An tuahmi changreu zong kha phun li si, an ṭhoh ning zong kha ṭha e 30 an hau e khatete khan nan tuah i nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun khakha caah khatete kha nanmah ai neihniam cemmi nan bu nu bu an pehtlaihtu hna sinah khan caan rau lo te zongah pek khawh zong rak i zuam hna sih. Hi te bantuk thadi zaangba in ai hliammi ram le miphun ca ai hliammi ca hmuitinh in fan a kon kawlpiaktu kan nu le nan cung zong kan i lawm tuk. Nan reumi zong a thaw ngaingai ti te kha ka zawn comment pa le lawmhnak chim te kha ka van duhmi si. A karlak te ah pakhat te kan cer hmun ka kan cer tual te hi zanlei ah i celhnak bawlung chuihnak tete kha um pah lengmang. E tlonlennak zong ah rem khi kan tlon kan len tikah khin kanmah le kan hnawm tete ti kan dinnak tete kha hnawm bawm um ko caah a chung tete ah sanh khawh i zuam hna si a leng ah pharh ti lo ding kha ka zawn te le hin biakinn lei in thawngthanh kan van in duhmi ta mi hna a si. Walking Hill ah British hrimhṭhannak ne a minung 16 an kal kho. An cung kan i lawm tuk. Khrihfabu ca nih pekchanhnak vialte an retheihnak vialte Bawipa nih hngalhpiak hna seh, thluachuah bongmol sawm ko hna seh. Kan pastor, Pastor Mang Lian Thang zong nih a kalpi hna i sunglawi tein caan an hmang ti te kha ka zawn te hin lawmhnak pehpar in chim ka van duh. E GTRO zong ni zan ah sunglawi tein kan Khrihfabu bochannak he ram le miphun caah tiin hika ten fund kan kawlnak zongah Canada len atu ah President Wan siseh, Louisiana len Pu Van Cin Mang siseh, Pi Thla Dim Bowling Green len siseh, ka hin New York in Salai Ceu Cung siseh, kanmah lei in nungak Rhoda Saya Cung Ceu Thawng hmunkhat tiah ram le miphun rianṭuannak ding caah kan concert kan tuah, ticket kan zuar, pangpar kan i pe, nuam taktak sunglawi taktak in caan kan hmang khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Nan pekmi ha tam taktak, a tam taktak khi si. Cucu pangpar nan pekmi siseh, ticket nan tuahmi siseh, cu khawh cun hi ca tete kan in phawt hna i ram le miphun ca khatluk tete in documentary video in kan piahmi chung nan hmuh bantuk tein kutke tlamtling lo ca siseh, kan ral hna ca an din ei awk ca siseh, nan i kammi a cazin he a zapi te total he fon ah hin dollar 20,000 si. Kan zapi tein kut beng ta seh. A sunglawi ngaingai tiah ka ruah. Nan i pek pek chan duhnak lungthin nan nei i ram le miphun ca nan i pek channak vialte Khrihfabu cung zong lunglawmnak kan nei. Hleicen kan khuallian hna, kan president, kan ngunkeng, kan secretary te hna, kan hlasan hna, mah chungkhar rian bang mah inn lo kaltak in hiti bantukin ram ca i nan pekchanhmi a sunglawi tuk. Nan peknak vialte Bawipa nih in hngalhpiak ko hna seh. Pum a dih le cangka te zong in presentation kha kan van tuah lai i tunai te projector nan kan kah piakmi te kha zaangfahnak te man kan kah piak ṭhan ta ko law. Youth room te ah hin kanmah youth mino focus tein theih awk hngalh awk a hau ve ko timi langhsarnak te kha tuah lai i upa lei zong tampi tan hna silo a hlei tein khikhe an van in sawm khunmi hna si i cute zong cu hika tein tan ding kha hika te hin GTRO lei in sawm kan van in duh fawn mi hna si ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Caan tawi te si lai caah tan khawh rak i zuam ti ding in kan van in sawm hna. Cun ka te hin ningani zan ah Chinlung Media, Chinland Club, CNA, CNF kan ralkap hna ca tiin tlangaunak an kan sawm i kan Khrihfabu zong minung tam tuk nih nan kan view, share zong nan kan pek lawng si loin ram le miphun ca tiin kilkamnak he an riah caw ca tiin tam taktak zel ah nan kuat i kan hmuh. Kan OC upa siseh, CC chairman, mino chairman, mino president, sorry, women president siseh, department kip cio in OC kan senior pastor thok in kan si kho tok ten ram le miphun caah aunak kan nei ve, chimnak kan nei ve. Cu ahcun thazaang nan kan pekmi dihlak kha dollar in 2500 chuak. Pathian amin thangṭhat ko seh. A sunglawi ngai tiah ka ruah. Kum hramthok ka i kan rak pekmi dollar 80,000 kha ni rin i a zapi te ah 92,500 chuak ti te zong kha chim ka van duh. Nan lungthin nan ruahnak sining vialte kan ram harsa mi caah nun nan hrawmmi hi sullam a nei taktak. Hi pin lei zongah kar hlang chin lengmang ko hna si ti kha lawmhnak pepar tein chim ka van duh. Hmaizarh Bawipa nih damnak kan pek si ahcun hmaizarh nili ni ningani ni ruk ni hi ka zawn te hin NATCS North America Thau Community Services timi civui a um lai caah atu ka to te zong hin hika len hruaitu nih sawmnak ten man tuah lai i sunglawi ten caan kan hmang te hna la ti te zong kha nolh ka van duh. Cun ka to le cangka in Cu civui sawm khawhnak cun Bawipa nih damnak kan pek si si ahcun tu thla ni 27 ah ṭhitumnak sunglawi tein tuah ding kan si i cu kong he pehtlai te cun Pu Tuan Bik nih ṭhitumnak sawmnak te zong ka to khawh in civui sawmnak tuah khawh in hong kai ding in ka zawn te hin ka van in chim chung dih duh hna. Bawipa nih caan ṭha damnak kan pek si si ahcun mino youth mino music training kan tuahmi kha zei si hmanh ah pehzul tein follow up kan tuah la ti si i July thla ni hlei ni 23 cawn ni hnih ni zanlei suimilam panga in sorry pahnih in panga karlak ni hnih ni paoh tu thla ni 23 thok in a zarh a zarh chiar te a caan donghnak ka cu deadline ka cu an chia lo caah ni hnih ni zanlei suimilam pahnih in panga tiang paoh music tingtang kha follow up tuahnak kha kale mino nei nih kan van in thanh duhmi hna a si kha a cawngmi tete kha hika chuah ding kan van in sawm hna. Cu kong he mino kong he pehtlai tein August thla nikhat in nili tiang sunglawi taktak in saya Levi hmang in youth camp tuah kan i tim i cu zong cu Bawipa nih caan ṭha kan pek sunglawi tein kan tuah khawhnak ding caah thla Khrihfabu nulepa hna thla campiak hna si law cu mino youth camp tuahnak kong he pehtlai tein min cazin te zong i pe si i zohkhenhnak kong ah seh zeidang zeidang kong ah ti ka si i July thla ni 21 hmai zarh zarh pani he deadline a si. Cu hlan te ahcun kan fanu kan fapa hna zong kha ha ka fanu ka fapa na pe cang maw tiah ke theihternak zong pe cio ding in le kan fanu kan fapa zong hi Pathian bia youth camp ah an chuah khawhnak ding ca kha forhfialnak zong nei ding in ka zawn te hin thanh kan van in duhmi hna a si. Asile cu te cu kan thawng thanh khawhmi siseh law tuzing ah fanu fapa vialte caan hmangtu vialte zong Bawipa nih sunparnak kan hmang hna seh law nizan ah sunglawi taktak in kan Khrihfabu member chung in Pa Ṭha Hlei Cung Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka khamh ka Bawipa tiin cohlangmi kan nei i cute cu certificate peknak ah kan van caan kan van hmang lawlaw lai i kan senior pastor aa pe ding in ka zawn Bawi Khrih min ka van in saw le Pa Ṭha Hlei Cung te kha ka zawn te hin na van kai ding ah Bawi Khrih min ka van in sawm. Cu ko cun civui lei sawmnak kha rak ra ko lai. Keimah tlawmpalte Khrihfabu nih khawm kan tuahnak kong he sawmnak caanṭha caan duhnung a kan pek ve caah kan i lawm ti kha van langhter ka duh. Thau North America a hruainak ah hin atu lio ah hin keimah Van Ṭha Ceu hi an president a ṭuan liomi ka si ti kha van langhter ka duh. A ra laimi hmaizarh nilini in ningani rinni khi thau khawm ding a si i mihika Khrihfabu vialte nih cu hlan na kan dawt ning bantuk tein le na kan zuan hnawh bantuk te khan a zei kong a zei kong poah hong kan zuan hnawh u kan telpi u ti te kha van langhter ka duh. Nilini khi damte um ahcun khual tlun ding a si i nilini a phanmi zong an um lai, ningani zing zong ah phanmi an um lai i cu ahcun a kan dawmi, a kan zawnruatmi, ai telmi vialte zeihmanh ken hau la lo ti kha van langhter ka duh. Dinti a si zongah, ei a si zongah, zeizong vialte kha tling khitkhet tein kan chiah dih lai i nan pum le nan ruahnak le nan sining vialte kha makhate tu nih khan hong kan hrawmpi hram u ti kha van langhter ka duh. Nilini zan ah khual tlun na si lai, cun ningani pariat in 5 tiang hi sport nileng in lentecelhnak a phunphun tuah si lai i volleyball a si zongah basketball a si zongah ping pong ball a si zongah sport vialte kha tling khitkhet tein ning an i chun ah hin kan tuah lai. Ma cu zongah cun pariat in ot a si lai i ma cu zongah cun breakfast zong ṭha tein kan chiah dih lai. Cun chun zongah eidin zong siseh zanriah hrawmnak tiang kha kan nei te hna lai ti kha van langhter ka duh. Cun Friday zan ah khan Mihika biakinn ah pumh a si lai i cu ahcun mino nih pumhnak kan neih lai caah khan pasarih in pumhtu kha kan ot lai. Ma cu zongah cun pumh zong nan dihlak tein hong kan hrawng u ti kha van langhter ka duh. Cun rinni khi hika han suhsi ṭuanmi le theidawr tuahmi zong an tam caah khan 12 tu in pumh kan ot lai chun kha. Cucaah cun 12 tu ah khan hong kan dirpi law hong kan pumhpi viar te u ti zong kha van sawm kan duh hna. Ma cu zok ahcun pum dih khan zeiti si paoh ah hrawmnak te zanriah hrawmnak te zong kha kan nei ṭi te lai ti kha a si. Makha kha si te lai cun Saturday zan tu kha pasarih in kan mino nih an thiam ning hoih in talent show maw cun mit a zuamnak maw a phunphun phun zakip kha rin ni zan ah an si lai i ma cu zong ah cun hika chung zong siseh khuami chung zong in hlasak thiammi zong nih khan Pathian thangṭhatnak tiang kha kan nei te lai ti kha van langhter ka duh. Zeiti si poah ah cu hlan ah hika hin center deuh a si khualtlunnak zong ah a lai an ti caah ka hmun ah an tuahnak zongah Khrihfabu nih hika member zong nih kan zawn na kan ruah i cu hlan chung zongah thlum-al taktak in thaukhawm hi kan tuah kho peng. Cucaah cun pumpak tein a kan chawn lo le ti ruahnak nei lo te khan nan dihlak tein Bawi Khrih min tein NATCF min te khan ka van sawm ko hna ti kha van langhter ka duh. Na kan telpi lai ca lawmhnak ah NATCF min tein nan kut kan tlaih dih hna ti kha van langhter ka duh kai lawm. Caan ṭha kan petu hmasa bik kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu ah kan chairman a chim bantuk khan a ra laimi July ni 27 khi kan fale puai tuah ding timhtuahnak kan ngei. Khi ni le khi caan ah Khrihfabu a hme bik in a ngan bik tiang kan in sawm hna. Ahohmanh chungkhar pumpak phone kan in chawn kho hna lo. Hika thawng kan in thanhmi te hna hi a kan sawm dih ti te khan rak i ruat te u ti kha zaangfah ka ven nawl hna. Cun a pahnihnak ah kanmah lei zoh lo tein kan fale thluachuah hampiak dingin Khrihfabu dihlak kan in sawm ko hna. Kanmah le kan zoh hrim hlah u. Rak kan chuah hnawh dih u te kha zaangfah kan nawl hna. Nu le pa nih a chim le rel zia hmanh kan thiam lo. Sihmanhsehlaw Tuzing ah ka fapa nih ka thil certificate van ka hmuh tikah ka thinlung chal. Pumpak pakhat cio lamhla lamnai ummi Khrihfabu dihlak khi ni le khi caan ah tling tein rak kan chuah hnawh hrimhrim ko ti kha zaangfah nawlbun ka bia ka dongh te lunglawmhnak tampi ka nei. Zapi te dir hna seh. Pennak thawngṭha bia kha khuazakip ah thanh u. An thahmi Jesuh thawngin khamhnak ṭha chin bia kha a zungzal thawngṭha bia kha a bia kamnak a si. Bawi Jesuh a zummi nih laksawng ṭha an hmuh lai. Bawipa Pathian sinah thlacammi vialte nih Pathian damnak kha a ngaite an hmuh te lai. Bawipa Pathian sinah thlacammi vialte nih Pathian damnak kha a ngaite an hmuh te lai. Khuamui chungah a um i sualnak lam aa zulmi Pathian dawtnak kha zoh u, Bawi Jesuh kha zum u. Lungthin nan ngeihmi bia in a biakamnak zum u. Bawipa sin thlacammi nih rawknak an phan lai lo. Bawipa Pathian sinah thlacammi vialte nih Pathian khamhnak kha a ngaite an hmuh te lai. Bawipa Pathian sinah thlacammi vialte nih Pathian khamhnak kha a ngaite an hmuh te lai. Vawlei cung phurritmi le sifah a ingmi hna, nan thilrit kha chaan awkah Jesuh nih an ngan hna. A sung bik nunnak laksawngmi vialte a pek hna. Zumhnak in a halmi cu khi laksawng an hmuh lai. Bawipa Pathian sinah thlacammi vialte nih Pathian khamhnak kha a ngaite an hmuh te lai. Bawipa Pathian sinah thlacammi vialte nih Pathian khamhnak kha a ngaite an hmuh te lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak hung cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam tuah. Sual forhnak ah tel ve loin thianlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian thawngin hi vawlei ah hin a rak chuakmi kan si. Amah Pathian thawng lawnglawng in nunnak a hmumi kan si. Minung nih second pakhat, nazi pakhat hmanh kanmah te nunnak kan i pe kho lo. Pathian thawng thawng Pathian thawng lawnglawng in a si caah tuchun caan zongah chuahcam tuak July thla i chuahcam tuak lawmmi hna ca le Ṭhitumnak zong Pathian nih a sermi si, vawlei hramthawk ka tein Pathian nih a sermi si i Pathian thawngin ummi si. Cucaah cun ṭhitumnak a lawmmi hna July thla i anniversary a lawmmi hna ca zongah khan tuzing caan ah thla kan cam hna lai. Hika hin July thla a chuakmi hna kan dihlak in dir ding kan sawm hna. Ṭhitumnak July thla i a tuahmi hna anniversary a lawmmi hna zong nan dihlak in nan ṭhutnak hmun tein dir ding kan sawm hna. Baibal ca ka rel lai. Salm 34 Caang riatnak. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm thlacam hna seh. Lianngannak le sunparnak he khatmi a nungmi ka Pathian, Bawipa nangmah nih na kan dawt, na kan zaangfah i hi vawlei ah Bawipa chuahter ding in nangmah nih nan rak kan timhlamh cang i hi vawlei hmun ah Bawipa nan rak kan chuahter i cu lawng si loin nunnak na kan hlatmi chungah damnak na kan pek i Bawipa July thla i a chuakmi vialte hna zong tuchun caan tiang damnak na pek i na biakinn thiang ah hika hmun ah an dir khawh caah kan lawm tuk Bawipa na min kan thangṭhat ko. Culawng a si rih lo Bawipa, ṭhitumnak cu nangmah nih na sermi si. Cu vialte chungin Bawipa, ṭhitumnak a sermi vialte hna zong Bawipa nangmah nih lam na hruai hna numpi hna. July thla i Bawipa ai ṭhi ummi hna zong nangmah nih tuni tiang ah lam na hruai hna numpi hna i chungkhar an dirhnak hmun ah na Bawipa na telpi hna i damnak he lawmhnak he lam na hruai hna caah kan lawm i na min kan na thangṭhat ko. Tuchun caan ah Bawipa an ca hrangah thla ka cam. Bawipa chuahcam tuak ka lawmmi hna nikhat nu nikhat kumkhat nu kumkhat an nun Bawipa nangmah nih laksawng na pek hna i nunnak na pek hna i tuni tiang lam na hruai hna bantukin a ra laimi caan zongah Bawipa nangmah nih lam na hruai hna lai ti kan hngalh caah Bawipa kan lawm. Nangmah nih tinhmi ngei tein sermi na kan si bantukin hika i a dirmi vialte chuahcam tuak a lawmmi vialte hna a ra laimi an nun caan ah Bawipa nangmah nih na timhpiakmi hna ning tein nunnak Bawipa lam ṭha a kawlmi an si i nunnak Bawipa nangmah duhdim tein a nungmi an si i hmailei kar an hlannak ah thluachuahnak a hmumi an si i siangkainak ah siseh Bawipa rian a ṭuanmi hna nih an rianṭuannak ah siseh hlawhtlinnak a hmumi an si khawh nakhnga an ca hrangah thla ka campiak hna. Bawipa hi ti bantukin mai kum caan zongah chuahcam tuak July thla ah a lawm kho ṭhanmi an si i nangmah sinah lawmhnak bia a chim kho ṭhanmi an si khawh nakhnga an ca hrangah thla ka campiak hna. Hika hmun ah Bawipa anniversary Bawipa ṭhitumnak July thla a lawmmi hna zong tuni tiang lam na hruai hna numpi hna bantukin hmailei caan zongah umpi hna law Bawipa fale te caah Bawipa zohchun awk tlak in a nungmi an si i chungkhar ṭha chungkhar duhnung a dirh khomi an si zum lotu hna nih Bawipa an chungkhar mang in nangmah an thei i nangmah an hngaltu an si khawh nakhnga chungkhar hna thluachuahnak pe ko hna tiah an ca hrangah thla ka campiak hna. Rian an ṭuannak ah an kel an umkalnak an Bawipa nangmah lialam hruai hna. Fale te ca zohchun awk tlak in a nungmi chungkhar a kilveng khotu a zungzalmi an si khawh nakhnga nangmah nih lam hruai hna umpi ko hna. Tuchun caan ah a dir lomi hna damnak a ngei lomi an um ahcun nangmah cu damnak na si bantukin damnak an hmuh i taksa ah thlarau ah a dammi an si i hmailei kar an hlannak ah lunglawmhnak he na thluachuahnak a relmi an si khawh zungzal nakhnga tuchun caan a dirmi vialte thluachuahnak pe ko hna tiin thinak na tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. CBC USA Mission Sunday hmang kho dingin caanṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa min thangṭha si ko seh. A rak ra khomi nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak tlung ko seh. Tunai ah kan chairman nih midonnak a van tuahmi tlawmpal te tangmi keimah nih ka van tuah ve ṭhan ta lai. Hika ah kan Khrihfabu in Laitlang ah a tlungmi kan sin te ah a rak kir kho ṭhanmi an um ca zongah zaangfahnak tein van kan dirpiak le ka hin ṭhalei cung nu siseh ramlian mang nu siseh zaangfahnak tein van kan dirpiak u law na fale tein um ve maw an rak i pum ve dak maw si kan i lawm taktak. Cu lawng si loin hika ah kan Khrihfabu in ralkap a tlami hika ah Johan zong kan sin te ah na rak kan pumhpi i kan i lawm. Zaangfahnak tein van dir ve law si kan i lawm taktak. Johan zong ralkap a tlaknak in hika te ah Mother Church kan ti lai cu rak pum khawh caah kan i lawm. Lunglawmhnak a zapei van bengh piak ṭhan hna usih. Si kan i lawm taktak tuni ah CBC USA Mission Sunday kan tuah tikah kan mission director nih a dihlak in video click a kan tuahpiak i cucu kan ngai te hna lai kan zoh te lai minute 7 hrawng te si i cucaah cun hika CBC USA Mission Department nih CBC USA pi nih hi ICBM tiah min an pek i an dirh hi kum 2000 le kum 12 Bethel Creek i BT meeting ah kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio thawngṭha chimnak in CB, CBC USA nih hin CCOC second round tiah tuah ṭhan u silaw ti kha thawngṭha a rak chimnak in atu ah hi CBC USA mission rianṭuannak hi ai thok ṭhan i cu ai thok taktaknak cu kum 2013 July thla atu ni bantuk te ni 13 ni te ah hin an rak thok i cu kum 2013 July thla in tuni tiang hi Cu rianṭuannak cu a min International Chin Baptist Mission tiah an ti. Cu rianṭuannak cu tuni ah ram hnih kan ti ko lai cu Kawlram le India ram ah rianṭuan a si cang. Cucu a tam u in ka van chim ti lai lo tampi a um nain Kawlram ah mission rian an ṭuannak ministry an thlahmi missionary hi 142 an thlah i cun atu kum ah India ram ah missionary an thlah chap i minung 59 thlah an si. Cu an dihlak ah 201 hi tukum chungah tukum tiang missionary an thlah khawhmi si ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Cun an i tinhmi ICBM nih an i tinhmi hi hi vawlei ram kip ah hi mission rian hi ṭuan kho ve u si law continent kip ah hin missionary hi thlah kho ve u si ti hi an i timhtuah i cu chungah cun missionary 300 in 400 hi i thlah ko te seh ti hi an saduhthah a si. Cu continent vialte ah cun Asia ah siseh, Kawlram ah India ah siseh an thlah cang i Bangladesh, Cambodia, Arab lei, Turkey lei, Iraq lei, Europe lei ah siseh Africa ram hna ah mission rian hi ṭuan kho ve u sila ti hi an saduhthah a si. Cu ve bantukin mission thlahnak ding ah hin kum khat caah minung pakhat cawmnak ding caah dollar 2000 te hi a kan halmi si minung minung pakhat cawmnak dingah dollar 2000 in cawm cio hna usih ti zong hi van i sawm hna ka duh i kan Khrihfabu zong nih pumpak in innchungkhar in atu ah ICBM ah mission rian a ṭuanmi tampi kan um caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hmailei zong ah ṭuan chin hna u sih law Pathian nih a kan fialmi khuaza kip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u law ka zultu ah va ser hna u law tipilnak va pe hna u tiah ti bantukin tuchun caan ah nang le kei hi mission rian ṭuannak ah hin tel khawh cio zuam hna u sih tiah tawi tein van langhter ka duhmi si. Atu caan cu kan naule nih kan fale nih media lei in mission department in video click a kan tuahpiakmi kan zoh lai i kan zoh dih ah zapei kan bengh lai cu te cu kan program si te ko lai. Bawipa in thluachuahnak in pe hna seh. Hi April thla ah tuahmi CBCUSA meeting ah Battle Creek Chin Baptist Church piangthar luhnak an tuah i Rev. Dr. Stephen Sui Kio nih CECOC second round thawk a herhnak kong thawngṭha a chim. Cu kum ṭhiamṭhiam CEBC India tuahmi BM meeting ah mission rian thawk ding cu BM palai hna nih biakhiahnak an tuah i hruaitu 16 an thim hna. Cu hruaitu hna nih cun DCBC ah nithum chung meeting an tuah hnuah mission rianṭuan cu thawk ding in timhlamh a si i Kawlram ah June thla ni 8 2013 ah Chin Baptist Church Yangon ah thawk a si i US ah cun July ni 13 2013 CEBC ah thawk a si. Hi rianṭuannak ah hin thiamnak phunphun dang a ngeimi kha thlah an si i Minung 140 nih kum hra chung hmun 115 ah rian an ṭuan. Khrihfabu kip nih thawhmi 2% le missionary thlahnak tangka in rianṭuan a si i thlakhat ah dollar thong 30 in thong 50 kar kuat a si. Kum hra chungah Pathian nih zumtu thar minung 1200 leng kan pek i hi rianṭuannak ah hin ram kip in mi kip i tel a si. Kawlram lawng ah si ti loin India ram ah mission rian thawk ding in timhlamh a si. Voikhatnak cu 2023 December thla ah mission rianṭuannak dingmi hmunhma zoh ah mission director a kal i West Bengal ah hmunhma cu zoh a si. West Bengal hi Central miphun an umnak a si i minung hi 2.5 million hrawng an si i Khrihfa hi 0.31 hrawng lawnglawng an si. Hmunhma hi rianṭuannak a ṭha ko tiah ruah a si caah cu hmun i rianṭuan dingmi pawl cu au in Lawngtlai Central Church ah zarhhnih chung mission training pek an si i state pathum in missionary 65 an rak kai i cu lakah cun minung 50 kha mission rianṭuan ding in thim an si. Kan tuanbia ah February thla ni 11 2024 cu philh awk a ṭha lo. Lai miphun nih ramdang ah chuak in thlarau tlau chanchuahnak rian mission rian kan ṭuan hram kan thawk ni a si. Hi rian tlamtlinnak ding caah hin mission field hrimhrim ah a kalmi kanmah Laimi hna nih khan tawlrel an kan bawmh i an cung kan i lawm i tlam zong a tling ngaingai. An cungah Pathian thluachuah um ko seh. Rian kan ṭuannak i state pahnihnak cu Odisha a si. Odisha hi Kui miphun an umnak a si. Kui miphun hi minung tingriat hrawng an si i Khrihfa hi 1% an si rih lo. Annih hi khuachia a biami an si. Tlak inn ah a ummi an si. An sifak ngaingai i fimthiamnak lei zong ah hin an niam ngaingai. Ca an ngei, holh an ngei nain an ca hi anmah lila zong nih hin an thiam ti lo. Annih hi Khrihfa hi house church tiah inn an um i house church tete ah khan a hlat pipi ah khin an i pum. Cu house church i aa pummi tete nih cun khualak ah khan kal in thawngṭha chim ah an vak tawn. Hi Odisha ram cu Khrihfa an rak hremnak hna hmun kha a si. Hmunthumnak kan ṭuannak cu Assam State Mising miphun hna an umnak a si. Mising miphun cu kanmah Laimi he hin muisam aa khatmi kan si i India nichuah Taluk ramri Kachin ramri ah khin an um. Annih hi ngasio le lothuan a paw aa cawmmi an si, khuachia a biami an si, nika thlapa a biami an si. Hi hmun ah hin mission ṭuan ding minung pahra kan chiah hna. Annih hi rua inn ah an um i cuticun rua inn chungah hin khua an sa. An biakinn an neihmi zong hi Hau Church nih hin an inn kam tete ah hin an i sak i cu an inn biakinn hna zong cu ruah inn lawngte an si. Hihi an biakinn te cu a si. Cuticun LEKBK zong nih hin mission rian an ṭuan i Khrihfa zeimawzat hi Khrihfabu an dirhmi a um i hi pawl hi an biakinn a ṭha deuhmi caan ṭheo in cihmi tete kan hmuh khawhmi cu an si. Hi hmun ah zumtu hna cu Hauchas in khan an pawngkam sinah khan thawngṭha chim ah an vak tawn. An khuasaknak inn cu ruah inn a si i a ṭuang hna hi a awng ngaingai i hmunphiah tikah tlak fawi seh tiah kan ti tiah an ka ti caah kannih zong a chuak ngaingai. LEKBK nih hin a ṭha bik biakinn an sakmi hi hi biakinn pawl hi hi biakinn hi a si. Kan Laitlai pawl hi nupi le fa he chungtakhar in hi hmun ah rianṭuan an kal i hi hmun cu airport zong um caah rianṭuan tikah vanlawng zuan khawh a si. Hihi anmah pulpit le USA kan Khrihfabu biakinn, an biakinn le kan biakinn hna an si. Pathian nih thluachuah a kan pek ngaingai. India ah mission 59 in rian thawk kan tim. Cucu field director pawl telh in a si. Kawlram zong ah hin Kawlmi sinah rianṭuan ko usih ti kha kan thlacamnak a si. Atu hi Sagaing ramṭhen Mungzua pawng ah mission rianṭuan hram kan thawk. Kan saduhthah cu missionary hi 400 tal vawlei ah hin chia kho usih law continent kip ah hin Laimi nih thawngṭha in rian kan ṭuannak kan keneh hi lang seh law ti kha kan duh. Atu lio kan keneh cu hi zawn te lawng hi a si. Unau hna, Pathian nih vawlei he thisen in a tlanhmi a si i hi thawngṭha hi state continent kip ah thawngṭha aupi ding ah ṭuanvo kan ngeih caah hin kan dihlak kum khat ah thong hnih in tel cio ding zong kha hi hmun hin kan van in sawm hna. Mission Department nih hin kanmah inn len zongah rianṭuan ding kha kan timh i Biapi bik kan chiahmi cu zumtu Khrihfabu vialte hi dammi church a si khawh nakhnga kha aupinak kan nei i Equip Conference voi thum kan tuah cang. Missionary pawl zohkhenhnak felfai tein tam tawlreltu kan nei. Thinlung lei ah damnak lei ah cawnpiaknak kan nei. Vawlei mi vialte zultu sernak plan kan ser. Vawlei Laimi vialte thlacamnak a kan ṭhannak te thla kan camṭi nakhnga ding ca kha tawlrel a si. Cu lawng si lo, sualnak nih ṭemṭawn cangmi hna chanchuahnak rian rehab center zong timhlamh a si. Pathian nih ekah pahra inn ṭha taktak he tu hi ting thum in a kan pek i Indianapolis in meng 20 le meng li hlatnak ah a si. Unau hna Pathian nih bia kan cah takmi cu khuazakip ah kal in thawngṭha chim ding kha a si. Hihi The Great Commission an ti. Hi Bible ca caang pahnih kan zoh tikah hin tuah hrimhrim dingmi tuah fial kan simi thil panga a um i cucu action verb panga ti zong kan auh ṭheo. Cu hna cu zeidah an si kan ti si ahcun miphun kip sinah kal thawngṭha chim ulaw zultu ser hna tipil pe hna ulaw kan cawnpiakmi hna an zulh nakhnga cawnpiak hna ti si. Atu lio CBCUSA nih mission rian kan ṭuannak hi zoh tikah minung pakhat ah thlakhat dollar fangkhat hnung in rate in kan ṭuanmi a si. Minung pakhat ah fang nga hrawng kan hon a chap a si si ahcun 1.9 million in kum khat ah rian ṭuan kho ding kan si. Vawlei hi a rawk te lai i suingun chawva kan ngeihmi vialte zong hi an rawk te lai i kanmah nunnak hrimhrim a liam te lai. Kannih cu thawngṭha lo in cun biaceih ding kan si bantukin mi vialte zong hi thawngṭha lo cu biaceih ding an si. Chim lo cun an theih lai lo caah sunparnak caah sermi kan si bantukin hi thawngṭha chimnak rian ah hin Bawipa nih caan ṭha kan hrawmh lio ah hin kan dihlak te cawl dingah kan in sawm hna. Asile kannih upa pawl he caan kan neih tikah bia van chim ta lo hin kan um kho tawn lo i caan tawite bia ka van chim hmasa ta lai. Hi bantukin caan sunglawi a kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha si ko seh. Ka hawile nih nangmah solo na sa la an ti le ka duh ruam lo ka el len hna nakin el khawh an si lo caah khan Bawipa remruat si ko lai ti kha ka ruah i atu hi ka van dirnak a si i keimah a lila nih ka ruah tawnmi cu kan Laimi chung hin kum 60 le kum 70 karlak hrawng a si cangmi hi ṭingṭang atu tiang a tum peng komi le hla zong a va sa lengmang komi hi khi an um hnga maw ti ka ruah tawn i keimah lawnglawng ka si lai ti hin ka ruah. Kan Pathian min thangṭha si ko seh. Tingtang ka tum peng rih. Hihi Bawipa tuahmi a si. Le tu atu zing caan atu nai ah Baptist Khrihfabu nih USA ram ah lian cem in ai hlummi Khrihfabu zareng lo nih rian a ṭuannak mission rian a ṭuannak kong kha kan van theih dih. Lung a fim deuhmi nih bia ngaih na huam lo zongah a huam deuhmi nih bawlphen zong van i khi van i chingchiah awk le thluak in chingchiah awk bia minute pahnih tein van chim ta ka duh. Zeiruangah te kan Chinmi tuanbia ah zeitik hmanh ah philh khawh ding a si ti lomi tuanbia roling kan rak tial ve mi pakhat cu Laitlang kan um lio ah ZBC ZBC ti min bunh in Laitlang ah khin Baptist nih lianpi in rian a rak ṭuan i Zomi Baptist Convention tiah min an bunh i Falam ah zungpi rak um. 80 kum thum lio ah khan thlanglei Laitlang ah mission rian kan ṭuan lai an rak ti i an van thok ciammam i kum 16 chung an ṭuan. Cucu a min ah CCOC an ti i Chin for Christ in One Century tiah min an bunh. Laimi hi century pakhat ah kum 200 2000 kan tlin tikah cun Khrihfa kan si dih lai ti kha an tlangtar rak si. Cu ahcun kum 16 chung an ṭuan chungah hin mission field an thlahmi hna hi 1200 an thlah hna. Kum 16 chungah hin Kawlram tangka in ting 700 an dih. Cun thlanglei Laitlang chungin Khrihfa zumtu an hmuhmi hna hi 25,000 an hmuh hna. Cutluk cun rian ṭuan a rak si i cu CCOC rian kan ṭuannak ruangah Laitlang pumpuluk dihlak in ṭhancho hram kan i thok cu zeitik in dah a si ti kha an tuak lengmang tikah bia he hla he ṭhancho kan i thok cu CCOC rian kan ṭuannak bak in ai thok ti kha kan pale nih tehte an khan khawh pengmi si i cu rian ṭuannak ah kum 16 chungah hin minung pasarih nih nunnak an pek i Bualcung timi tlangval Bualcung Dawn khua pa hi hawihlan bik ah a nunnak a rak liam i Dawn khua mi zong nih khin an timi cu mission rianṭuannak CCOC i kan fapa Bualcung nih a nunnak a pek hnu ah hin Dawn khua kan thluachuah he ai dang bak an ti. Dawn khua kan thluachuah he ai dang bak tiah an ti. Keimah lila nih thawngṭha sin ah voi tam tuk ka chim tawnmi nungak muidawh te ngai za siam CCOC rianṭuannak a thimi kong ka chim lengmang tawnmi ngaiza siam zong kha cu pasarih chungah cun ai tel ve i ka chim tawn Reverend pa pakhat nih cun a ruak an thlah lio ah ka fanu ngaiza siam caan saupi Reverend min kai bunh i pastor min caan saupi kai bunh ko nain nihin ni ah cun Zumhnak rianṭuannak ah hin ka fanu meng tam tuk in na ka chawh kanh tiah upatnak a pek ka timi ngai za siam kong kha cu mission rianṭuannak ah cun a nunnak a rak pemi a si. Cu Chin for Christ in one century tiah CCOC timi kha a rak si i cu atu i Falam i ZBC Zomi Baptist Convention timi kha nikum kum hmasa tein an min an let cang i atu ahcun CBC ti an let cang i Chin Baptist Convention tiah an let cang. Cu lio caan ahcun Thangzang khua pa ka hawikom ṭha ngai Reverend Ni To nih hla a phuah i CCOC lungtum tiah hla a phuah i an phuahnak kum 30 le 40 kar si cang. Atu ka chimmi vialte he a tam u nan chuah hlan thilri lawng te si le ai record duhmi nih cun Laimi kan tuanbia philh awk a ṭha lo dingmi a si caah nihin hi American Baptist nih lian cem in Khrihfabu zaleng nih mission Sunday a tuah ve mi ni si tikah khin Laitlang lian tuk an rak tuah ve mi lio i hla roling le kha CCO li cio caan tikah ka lungthin a rat tuk tikah khin hla thing ngai si ko na khin ka van sak lai i a thiam nan thiam dih mi kha si ko caah nan ṭhut hmun zong kan rak sa ti cio ko u ti zong kha Bawi Khrih min tein kan sawm hna lawmhnak tampi ka nei. Zungzal nunnak vanram co lai na ruah ah maw semnak nupa hawi dawt lungrawn khuachuah tak in kan Lairam fing le tlang horkuang hna tan pah in ramthar hawi daw sinah thawng cachim ah nan kal. Philh ni um lai lo vawlei caan dong kan si. A phun cang lai CCOC lungtum. Kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cun. Khrihfa tihal rawlṭamnak in nifate Satan nih a kan lem lengmang tawn. Siseh khi caan zongah kan biak zingnu thawngin a kan tei lo Pathian thawngṭha chimtu kan si. Thil nih um lai lo vawlei caan dong hmanhseh a hmun cang lai CCOC lungtum. Kan ngaihchiatnak le thisen luannak man kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cun. Philh ni um lai lo vawlei caan dong hmanhseh kan hmuh ṭheo lai CCOC lungtum. Kan ngaihchiatnak le thisen luannak man cu kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cun. Kan co ṭheo lai Pathian remmi in kan tlun cun. Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawknak in atu tiang caan a ka hman piaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Atu cu thawhlawm in Pathian kan thangṭhatnak caan a si cang lai le thawhlawm khawl ding in upa pawl kan hmai van chuak ding in zaangfah kan nawl hna. Matthai a ngan paruk a hme 21nak. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Kan Cathiang rem nih Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh. Atu cu chawkholhnak caan a si cang lai. Thank. ka nun nak tu an caah ka pe. Kan Bawipa le a ram caah ka ṭuan khawh zei um hmanh hlah seh. Amah pek cia ka aw zai le nunnak te hi ralram ah pek ka duh ee. Kalvari ah an ca thisen na thlet lamkal tu thisen tampi a luang. An dam nak ding a si ahcun Bawipa thi cia in biakṭheng ah kan ra ee. Kan Bawipa le a ram caah ka ṭuan khawh zei um hmanh hlah seh. Amah pek cia ka aw zai le nunnak te hi ralram ah pek ka duh ee. Amah pek cia ka aw zai le nunnak te hi ralram ah pek ka duh ee. Bawipa nih sunparnak co seh. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi misual kannih vialte cung hmanh ah zaangfahnak a neitu a nungmi kannih kan biakmi kan Pathian a hmai bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte cu na ta si ko seh. Lianngannak vialte zong na ta si ko seh. Upatnak sang bik zong nangmah ta si ko seh. Ka Pa min ṭhatnak vialte cu nangmah lawng co awk ai tlakmi ni si caah nangmah nih co zungzal ko. Kan i lawm tuk hringhran tuzan lei caan ah na dawtmi ECBC Khrihfabu nihin ni tiang thluachuah phun zakip na kan pek i rian ṭhaṭha na kan pek i kan bukhan ah ka pa na thluachuah rel cawk lo na khahtermi kan hmuh tikah na cungah lawmnak bia kan chim. Kan i lawm tuk hringhran ka pa nangmah nih na kan dirpi i nihin ni tiang tlu sawn lo tein thluachuah rel cawk lo na kan pekmi kan hmuh tikah na cungah lawmnak in kan khat. Ka pa tuzan lei caan zong ka pa na sinah ra in na kan pekmi thluachuah chungin ka pa nangmah miphun le ram kauhnak ca tiin na mi na fa hna nih ka pa kan ti khawh tuk kan sian tuk ka pa thluachuah na kan pekmi kan rak put cang. Cheuhra cheukhat van putu hna an cungah thluachuahnak tlung ko seh. An ṭuan an kawlnak cungah na thluachuahnak za tlung ko seh. Hi nu hmailei zongah pek awk a thei rih lomi hna kannih vialte cung nih ka pa cheuhra cheukhat cu nangmah ta a si ti kha hngal in na inn ah kan rak putnak hnga kan thinlung chungah bia chimtu nangmah hong si ding in zaangfah kan in nawl kan in sawm. Ka pa cu lawng si lo kutput thawhlawm a van petu vialte hna an cung zongah na thluachuahnak tlung ko seh. Ka pa an ṭuan an kawlnak a thluachuah le zan chap hna law hi nu hmailei ah thluachuah na kan pekmi hi a sunlawi zia le ka pa len ngan zia he thei in nangmah thangṭhat a thiammi na fanu fapa siter hram ko hna tiah thluachuah ka hal piak hna. Ka pa cu lawng si lo nihin ni ah mission rianṭuannak ca na miphun le na ram kauhnak ding caah ka pa tangka thawhlawm a van pumi vialte cungah an caah thluachuahnak halpiak ka duh ṭhan hna. Ka pa hi vialte an van putmi le na ca i a petu vialte hna hi ka pa nangmah nih philh hna hlah. Vawlei cung an nun chung zong thluachuah rel cawk lo pe hna law ka pa vancung an phak tik zongah ka pa nangmah nih lunglawm thanuam tein rak dong hna in rak conglawmh dingah ka pa zaangfah kan nawl. Ka pa hi ti bantukin mission rianṭuannak ca petu vialte hna nih an pekmi hi ka pa nangmah nih na miphun le na ram kauhnak ca hmang ding ah zaangfah kan nawl i kan sawm. Ka pa nangmah nih na kan cohlan piakmi thawhlawm si ko seh. Nangmah nih thluachuah za he kan dirpi zungzal law hi hnu hmailei zongah pek zia a thiammi le pek a hngalmi nun kan neihter hram ko. Hi na dirmi Khrihfabu na kan dawtnak cungah kan i lawm. Hi hnu hmailei kan caan kan zeizong vialte nangmah kut ah um ca kan hna ngam i kan i lawm. Kan Bawipa Jesuh na min pakhat lawng bochan thla kan cam a nung Jehovah kan Pathian. Amen. Va kal u law leicung khuazakip ah miphun vialte a ka zultu ah va ser hna u a ti. Atu hawi dawtnang le kei tho in ṭuan ve cang u si. Joshua bang ṭi lo ralṭha ngai in dir si. Macedonia ram lei ah ra u law rak kan bawm u. Tiin aw cu a thang nihin kan ram. Thlarau Thiang in nan bawm law luatnak an hmuh khawh nakhnga sunparnak le thangṭhatnak na ta siseh. Ni hmanung bik ni ahcun mi vialte cungah ka thlarau ka toih hna lai tiah Bawipa na puan chung bang. Nihin kan ram ṭhangnak le damnak kan hmuh khawh nakhnga Thiang Thlarau ruah kan ram ah sur ko cang seh. Macedonia ram lei ah ra u law rak kan bawm u. Tiin aw cu a thang nihin kan ram. Thlarau Thiang in kan bawm law luatnak kan hmuh khawh nakhnga sunparnak le thangṭhatnak na ta siseh. Raltuknak ca ramtun cu timhcia in um ko hmanhsehlaw teinak cu Bawipa Pathian ṭhawnnak a si. Nihin zumtu nang le kei tho in chim ve cang u sih. Peter chimmi bia thluachuah petu Pathian. Macedonia ram lei ah ra u law rak kan bawm u. Tiin aw cu a thang nihin kan ram. Sunparnak le thangṭhatnak na ta siseh. Kan dihlak in Baibal rel ding in dir hna sih. Tuzing kan rel dingmi cu Jeim a ngan pakhat a hme 19 in 27 si lai. A tlangpi theih le tuah ti si lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak rel ṭi hna sih. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭhalomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlang ko u. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theimi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawleicung ah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. A lian i a nganmi kannih vialte a kan khamhtu kan Pa Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, hika hmun hna hi YouTube chungah Facebook lawngah ka rak hmuhmi kha nangmah nih Bawipa ka phu ka tawk loin lam na ka hruai i Hi hmun theng te hna ka ke nih a lamh ve i an pilpit cungah na hmai ah Bawipa thlazacamnak caan ṭha hna ka hmuhmi hi Bawipa ka khuaruah a har. Na vel hi a ngan hringhran na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian na salpa Reverend Dr. Hei Vung nih a chunmang ah a rak manh i hika hmun hi a rak halhpi hna i Kan hmuhmi le kan hmanmi na biakinn thiang vialte hna hi Bawipa a sakpi hna sihmanhsehlaw vawlei si bantukin amah cu hmuh awk a um ti lo. Sihmanhseh a nunnak na hman i a chunmang kha tlam a tling i nihin ni ah Bawipa a ṭhit a hruaimi na fale Khrihfabu hna nih Bawipa cak chin le ṭhawng chin in nihin ni ah an cawl an canghnak kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm hringhran. Bawipa kan Pathian a tantakmi Khrihfabu zumtu vialte hna le chungkhar hna zong nangmah nih thluachuah ko hna, an herhmi lei thluachuah van thluachuah vorh ko hna tiah an cah thla ka cam ve. Bawipa kan Pathian nihin ni ah hin Bawipa kan Lai miphun mitlawm te kan ruah phak loin vanhram deng a ummi US ram hna Bawipa kan fale hna na phakter hna na zuanter hna hi bantukin ka lambat khua hna hmunkhat te ah na pumh hna na rian thiang ṭuannak ah Bawipa tuzing caan zongah hmunkhat te ah nangmah thangṭhatnak program hna kan nei kho. Bawipa pumpak in inn le lo tlamtling tein mawṭaw he Bawipa a phunphun serem tein khua an sa hna. Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Bawipa kan Pathian, vawlei thluachuah le van thluachuah nangmah nih a zatawk in na kan hrawmhmi ah hin nangmah sinah lawmhnak biachim nan rian thiang ṭuan hi Bawipa ai seh chih chin lengmang mi na fale kan si khawh nakhnga lam kan hruai peng ko. Nihin ni ah ram ṭha bik le hmun ṭha bik le hmun dawh bik le cawhnuk le khuaihliti a luannak hmun khatlei ah a si ko nain sualnak le palhnak din Din awk, ei awk a phunphun lakah ṭih awk phunkip umnak, phan awk phunkip umnak, hawi ṭhalo ṭihnung, ral phunkip a umnak a si ve. Hi chungah Bawipa a pilmi, Bawipa a tlaumi zong atu ah hin cheukhat cu kan um hna. Sihmanhsehlaw hi chungin nangmah nih kan veng ko. Nangmah nih lam kan hruai ko. Kan fale teze hna fimnak a cawngmi hna hi Bawipa cu hmun ah cun an phak nakhnga lo nangmah nih lam hruai ko hna. Bawipa hi ram ah a ṭhami fimthiamnak le a ṭhami hngalh awk theih awk tu hi tlamtling tein an cawn an thiam ve i kan miphun caah bochanmi fanu fapa an can khawh nak lai Bawipa na sinah thla kan cam. Nu le pa hna zong chaw le va an kawlnak ah hin vawlei nih a chuahpimi chaw le va le duhfah hakkauhnak chung lawngah a pilmi si loin Bawipa nangmah ca zongah cu hlan ah kut an samh bantukin kut a samh chin lengmangmi Fale zong na hmaika a chuahpitu, na hmaika a kun chin lengmangmi an si khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Nihin cu Bawipa hi USA ram chung CB, CBC USA nih mission rian an ṭuannak Sunday a si. Tuzing ah Bawipa bia in siseh hla in siseh kan theih bantukin Liamcia thongkha 83 ah Thlantlang khua CCOC rak thokmi kha atu cu USA nih Bawipa an pehzulh kha nihin ni ah hin an tuanbia kan hmuh tikah kan lawm hringhran. Bawipa Nihin ni ah cun kan ram lawng hmanh si loin India ram tiangin rian an ṭuan i vawlei khuazakip ah va kal u tiah Bawipa na biathiang ah kan hmuh bantukin an i tinhmi cu continent vawlei cungah ramkip ah mission rian ṭuan ding tiah tuzing caan zongah kan theih. Bawipa na kan fialmi hi na fale nih ṭuan dingin timhlamhnak le cohlannak cu an nei ko. Bawipa a liamcia caan ah nunnak zong an pek i a phunphun harsatnak tong ko hmanh hna selaw nihin ni ah Bawipa hruaitu hna na salle hna nih pehzulh tein Bawipa rian an ṭuan. Bawipa hi rianṭuannak chungah hin na biathiang kan hmuh bantukin kei cu nun an hmuh khawh nakhnga nun duhdim an neih khawh nak ka ra. Mifir cu fir awk le thah awk ah an ra tiah na ti bantukin nihin ni ah hin Bawipa na thlaici vorhnak a simi Paletwa ram hna Bawipa nangmah thei lotu Bawipa milem biami AA kut ah a um cang. Bawipa cu lawng hmanh si loin nihin ni ah hin kan Lairam cheukhat ah hi AA hna hi Bawipa kan khuapi hna kan ram cheukhat ah Bawipa an rat tikah atu ah hin na fale ramchung ramleng khuaruahhar in kan um. Bawipa kan Pathian hi Satan kan ralpa nih hi bantukin Bawipa ram ramthar rian kan ṭuannak ah siseh Bawipa a ṭuantu lila kan ram ah siseh thil a tlun tikah hin Bawipa na fale nih zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Bawipa kan Pathian Paletwa ram chungah kan unau tampi an zami nihin ni ah hin ramchung ramleng khuaruahhar in kan ummi cu hi kong ah hin a si. Bawipa tuzing caan zongah hin hi thil hi Bawipa chum bantukin a ṭian ṭhan khawh nakhnga le zanmui bantukin a ceu ṭhan khawh nakhnga Bawipa nangmah loin a si kho lo. Bawipa kan Pathian cucaah cun tu, tu caan zong ah hin hi ramthar rian kan ṭuannak ah dawnkhantu le Bawipa khuamui a tluntertu hi nangmah nih teinak Bawipa khuaceu dawh kan pe ṭhan ko. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu zong hi Bawipa kan Pathian hi ram ah hi Kalambat ah hmunkhat te ah ai hlummi an si bantukin atu zongah anmah lawng si loin na salpa Reverend Chan Chum Hei zong hika hmun ah rian ṭuan dingin Bawipa timhlamh a si. Bawipa nangmah nih pumkhat sinak hi Khrihfabu zongah hin langhter law rianṭuantu hna Bawipa Khrihfa zumtu vialte hna lungkhat tein na rian thiang he an ṭuan chin lengmang i hi US ram caah siseh Bawipa kan Lairam le kan miphun ca zongah hin meiceu bantukin Bawipa a langmi khua a kan ceuhtu an si khawh nakhnga tuzing caan zongah hin na sinah thla kan cam. Bawipa kei na salpa nih a herhmi zong a chim zia ka thiam lo. Sihmanhsehlaw a hngaltu cu nangmah na si bantukin a ṭha bik in nangmah nih thlua kan chuah ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min in na hmai kan kun kan Pa Pathian. Amen. Thank you. Caan ṭha kan petu Pathian min thiang thangṭha ko seh. Thawngṭha ka chim ah ka hi ka cawlcangh pah caah khan cung dirnak a tang dir kha ka sia van rem deuh caah tang ah hin ka van i ṭhial ko. Zangfah tein ka ngaithiam law timi te kha hun chim ta ka duh. Le Pathian bia chim a si ko caah khan Pathian bia lei tu ah kan kal lai i tuzing ah Pathian bia chim kho ve dingin Bawipa nih a ka zaangfah caah Bawipa cungah kai lawm. Culawng cu siloin caan hmang kho ve dingin Pathian nih nan thinlung rianṭuan le mission rianṭuantu upa hawi hna nan cungah kai lawm tuk timi te kha hun chim ta ka duh. Le Pathian bia chungah kan kal colh ko lai i Bible kai thimmi ka van rel lai. Galati dal hnih caang 20, Galati dal hnih caang 20. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Cucaah a nungmi cu keimah hi ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunning nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka caah a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Kan lung a fian khawh nakhnga Bawipa nih a thar thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Minung mithmuh ah a fiang ngai komi cu anih khi cu fa a sa lai hei ti bantuk hi van zoh bak in fian pah khawh an si hna. A ruang cu kan hrinmi kan fale nih hringtu nu le pa kha lawh a si tawn. Anih te hi cu a mittlang te le a hmur hrang van zoh ah hin dawh a nu hi a lawh tuk cu. Asiloah anih hi ca anih nan fahniang hi cu a pa hmapung ṭin bak a si ko. Ti khan kan hrinmi kan fale hna nih khin hringtu nu le pa hi an kan lawh tawn. Zeiruangah kan chungchuak kan fale an si caah. Asi ahcun minung hi Pathian nih amah muisam keng ding bak in sermi Pathian kutchuak kan si si kaw. Asiah Pathian kutchuak a simi minung nih Pathian kan lo maw ti hi tuzing ah biahalnak tuah ka duh. Pathian nih nangmah cu amah muisam keng bak sermi na si va si kaw. Asiah Pathian na lo maw? Pathian ka lo maw ti hi tu chun ah i ruah awkah sawm kan duh hna. Zei ruangah dah chat chairman pa fapa Jacob nih keimah Johan pa hi a ka lawh lo tiah cun ka fa a si lo caah a si. Jacob nih zei ruangah dah Jacob pa a lawh tiah cun a fa a si caah a si ko. Tuni ah na nunning i check law Pathian na lo maw? Pathian ka lo maw? Pathian na lawh lo a si ahcun Pathian fa na rak si tak lo ruang a si kho men. Pathian ka lawh lonak cu Pathian fa tak ka rak si lo ruang a si kho men. Pathian fa tak a simi nih cun Pathian kan lawh awk a si. Pathian kan lo maw ti kha tuzing ah i ruah hna usih ti ka sawm kan duh hna. Asiah Pathian cu zei in dah kan lawh lai? Pathian cu mui pakhat lawng a nei. Asiah cun ka mui hi Pathian mui a si ahcun nang na mui teh Pathian mui si ve ne hnga lo maw? Kan dihlak in mui le sam in kan tah a si ahcun Pathian hi mui tam tuk a ngeih lai caah Pathian kan lawhnak hi mit in hmuh khawhmi mui le sam ah a rak si lo ti cu a fiang. Asiah zei nih dah Pathian kan lawhnak si kun? Tampi in Pathian kan lawhnak hi chimphuan khawh a si men lai nain Pathian kan lawhnak hi Bible hun zoh tikah ka hun fian khawh ngaimi cu nawl ngeihnak ah Bawipa kan lo ti hi a hung lang ngai. Nawl ngeih kan ti tikah mah te biakhiah khawhnak mah te biakhiah khawhnak ah Pathian kan lawhnak pakhat cu a si ko rua tiah ka ruah. Bawipa nih an kan pekmi biakhiah khawhnak mah le mah cung i biakhiah khawhnak thil kan tuah dingmi biakhiah khawhnak mi cung i thinlung put kan ngeih khawhmi biakhiah khawhnak vialte hi kan nawl ngeihnak ah hin Bawipa kan lo asiah cu Bawipa kan lawhnak biakhiah khawhnak cu teh zei in dah kan hman a ngaingai te ti ahcun amah sunpar peknak ding caah kan biakhiah khawhnak hi kan hman awk a si ti hi Bible nih a kan cawnpiak. Asian na biakhiah khawhnak hi Bawipa sunparnak caah maw na hman? Zei ca dah na hman? Cucu kan nun hi kan i dah hrimhrim a hau. Midang ngaihthiam dingah bia na khiak kho maw? Midang cung i zawnruahnak lungput ngei dingah na thinlung bia na khiak kho maw? Pathian thawngṭha minung karhnak ding caah na nun pek dingin bia na khiak kho maw? Ti kha kan i ruah ngaingai a herh. Ningcang loin nung dingah ka pum hi ka hman lai tiah bia na khiak sual maw, kan khiak sual maw ti hi a biapi ngaingai. Bawipa nih kan pum cu amah sunparnak ding caah a ser si kaw, a sia cu a sermi kan pum cu amah sunparnak caah kan hmang maw ti hi i ruah awk a herh ngaingai. Jesuh cu midang ngaithiamtu a si. Jesuh cu thihnak a nenh cuahmahmi hna biakhamhtu a si. Asia Bawipa nih amah muisam keng bak in sermi nangmah le keimah nih teh zeitindah kan nun kan hman? Jesuh cu chaw le va number one a chia bal lo. Jesuh cu milehrulh ai tim bal lo. Jesuh cu mi thangchiat ai tim bal lo. Jesuh cu mi kong ceih ai tim bal lo. Jesuh muisam kan keng maw? Lamkaltu chung kan rel tikah zultu hna cu an zoh hna tikah hi hna hi Khrih hnuzul tiah an rak ti hna. An biachim holh rel an cawlcangh in Jesuh nunning le an nunning kha ai lawh tuk caah Khrih hnuzul ti an rak ti hna. Kan nun ah Khrih mui a cuang maw ti hi kan ruah awk ah chim ka duh. A biapi tuk. Khrihfa sinak sawsawh lawng a ngah lo. Na biachim holh rel nifatin na nunning kha i check law Khrih hnuzul na si kho maw? Pathian fa na si kho maw? Pathian fa cu Pathian mui a lawh ca a lawh awk a herh. Pathian mui kan cuan lo ahcun Pathian fa kan si lo ruang si kho men. Jesuh he mi he ai si bal lo ding cang lo in ka nolh lai. Jesuh nih ningcang lo in mi kong a ceih bal lo. Jesuh nih ningcang lo in vawlei a nun chungah a hmurka hmang lo. Na hmurka zeidah na hman? Na hmurka hi Pathian thawngṭha chimnak ah maw na hman? A herh lomi chimnak dah na hman? Nangmah tein na sining nai hngalh dih. Keimah tein ka sining kai hngalh dih. Nifatin te na nunnak ah mi ngaithiamtu na si maw? Nifatin te na nunnak ah mi ngaithiamtu kan si maw ti hi kan ruah hrimhrim a herh. Mi na ngaihthiam lengmang ahcun a ka ngaihthiam ṭhan te ko lai tiah a lor sual lai tiah phang hlah. Phang hlah. Ngaihthiam a herh zat in ngaihthiam ding khi Bawipa cawnpiaknak Jesuh Khrih fialmi a si. Asiah nang le kei Bawipa Pathian nih amah mui lo in ser kan sinak hi kan i nunpi maw timi hi tuchun ah i ruah awkah chim ka duhmi si. Jesuh Khrih cu Pa nawlngeihnak kha thih tiang in a zul. Jesuh Khrih nih Pa duhnak kha a thih ni tiang a zulh. A duh lo bikmi a si zongah Pathian nih a duhmi a si ahcun cucu tuah le tlamtlinh kha ai hmaithlak. Cucaah cun vailam cung thih hi Jesuh Khrih nih a ṭih tukmi a si ko nain Pa nih a duhmi a si caah thihnak kha a in bak ko. A si ah teh nang le kei nih teh nifatin te kan nunnak ah Pathian duhnak tuah maw kan i thim mah duhnak tuah dah? Cucu kan ruah awk ngaingai a herh. Na nunnak kha nangmah tein maw bia nai khiah Pathian nih siseh ti an duh piak ning dah na nun ti kha tu zan lei caan ah nai ruah awkah chim ka duh. Cucu kan dihlak te nih kan ruah a herh. Kan nun hi sullam ngei lo in kan hman awk a si lo. Na pum hrimhrim in Bawipa nawl na ngaih ding kha Bawipa nih an duhpiakmi, an kan duhpiakmi a si ti kha chim ka duh. Kan tlangtar cu keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u ti si. Kan i daw maw? Pakhat le pakhat kan i daw maw ti hi kan ruah a hau. Minung nih kan ngeih khawhmi dawtnak si loin keimah nih kan dawt hna bantukin i daw u ti kha si Jesuh biacah cu. Jesuh biacah cu keimah nih kan dawt hna bantukin i daw u. Jesuh dawtnak ah cun ai hlawh ruangah dawt si loin ai hlawh lo zongah dawt. Jesuh dawtnak ah cun a phut ruangah dawt si loin a phut lo zongah dawt. Cucu Jesuh sin a rami dawtnak cu si. Minung chungin a chuakmi dawtnak cu a ka daw kho ve dingmi va dawt. Ka zawn a ka ruat kho te dingmi a si ti hngalh ruangah a herhnak zawn a zawn va ruah ve. Ruang nei in dawt kha si minung sin a chuakmi dawtnak cu. Asinain Bawipa Jesuh Khrist sin a chuakmi cu ruang a ngeih ruangah dawt si loin ruang ngei loin dawt a si. Kannih kan Khrihfabu ah teh pakhat le pakhat kan i dawt ning hi ruang ngei in kan i daw maw ti hi i check a hau ko rua. Ruang ngei kan i dawt a si ahcun Bawipa Jesuh Khrih biacah kan ngenh tinak a si lai. Ruang ngei in mi kan i ngaihthiam a si ahcun Jesuh Khrih biacah kan nganh tinak a si lai. Asiloah i ngaihthiamnak si loin mi lehrulhnak lungput dah a ngeimi kan si. Cucu i ruat hna u sih. Jesuh Khrih ziaza mi lehrulhnak ai tel lo. Ngaihthiamnak si loin lehrultu dak lungput a ngeimi kan si ahcun Pathian fa si loin Satan fa kan si ruangah a si. Bible ah Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu hlan chan ahcun mit ca mit ve, ha ca ha ve tiah an ti tawn. Asinain kei nih kan cawnpiakmi hna cu nan ral kha daw hna u law an huatu hna kha thla campiak hna u ti khi a si. Jesuh cawnpiaknak ahcun. Asiah kannih teh kan ral hi ca thlacamtu maw kan si lehrulhtu dah kan si timi hi kan ruah a hau. Kan ruah a hau. Jesuh cawnpiaknak kha kan zulh a si ahcun a dih umnak in kan zulh awk ah kan i zuam awk a si. Duhmi paoh lak i duh lomi paoh paoh hlonh a ngah lo. Cucaah nitin rian kan ṭuannak ah Khrih hnuzultu kan si maw? Pathian fa kan sinak hi kan nun ziaza a lang maw timi hi i check a hau. Zei thil nan tuah poah Bawipa caah ka tuah ti lungput ngei u a ti. A ṭha tuk. Zei thil kan tuah poah Bawipa caah ka ṭuan ti lungput kan ngeih awk a si taktak. A si ahcun Bawipa caah rian kan ṭuan kan ti tikah Bawipa ca rian ṭuannak ah hin teh zei bantuk lungput dah kan ngeih awk a si timi kha kan ruah cio awk a herh cu. Ka nolh lai. Bawipa ca rian ṭuannak ah hin teirul chamai tel lo. Mah cu fak deuh ruat usih ti ka duh. Bawipa ca rian ṭuannak ah hin teirul cham ai tel lo. Teirul cham cu Pathian rian si. Minung rian a si lo. Teirul cham cu ka nawl lai. Pathian rian si, minung rian a si lo. Kan caah Jesuh Khrih nih zei ruang dah a nunnak a pek? Kan phut ruangah maw a pek? Si hlah. Kan phut lo nain dawtnak ruangah a kan a nunnak a pek. An kan ngaihthiam. Kan phut ruangah a kan ngaihthiam si hlah. Sual ruangah thi awk a tlakmi kan si ko lio ah dawtnak in a kan ngaihthiam ruangah a kan ngaihthiam si ko. Kannih cu ngaihthiamnak hi kan i hlat tuk. Ngaihthiamnak hi kan i hlat tuk. Pathian bia kan ti Bible ca kan kau kan i cawnpiak nain kan nun ah ngaihthiamnak um lo. Teirul ka ti ka cham lai, zeitik ah ka mei an ka tong lai, ka cuk lai tiah rul nih mi a or bantukin kan nun ah midang cungah zeitindah ka tuah lai ti lungput ngei buin kan nung. Cucaah pilpit tlang ah Pathian bia kan chim kan ti nain kan bia ngei awk um lo. Kan bia chim a nung lo. Zerchiar thawngtha kan ngai kan ti nain kan bia a nung lo. Pathian nih thluachuah pe lo. Zei ruangah kan lungput a ṭha lo. Thla kan cam kan ti nain kan thlacam Bawipa dah let lo. Zei ruangah kan thinlung ah kan lungput a ṭha lo. A ngaingai te ti ahcun Pathian bia kan chim kan ti tikah kan bia hi zei ruang dah a nun hnga lo. Kan chimmi cu Pathian bia si ko nain a chimtu nangmah kha na thinlung put a ṭhat lo caah na bia nung lo. Cucaah cun kan thinlung ka dah a herh. Bawipa dah ka zaangfah Bawipa na nawl ka ngai lai. Chim ding a herh na timi cu ka chim lai. Bawipa sinah thla ka cam ve. Minung mithmai in biachim cu a ngah lo kei cu. Zarh fatin te ni thum zan Pathian ni zan thawngṭha kan chim tawn. Kan bia a nung lo. Kan bia a nung lo. Pathian nih thluachuah pe lo. Cucu kan i fahsak a si le ka thei ve lo. Kan lungput hi zei lungput dah kan ngeih? Tahchunhnak. chim ko ning law miphun ca rian a ṭuanmi zong nih zei lungput dah rian kan ṭuan timi hi kan ruah a hau. Phaisa a thotu zong nih zei lungput in phaisa kan thawh timi hi kan ruah a hau. Survur a thiam lomi kha amah lu ai khu ti an kan cawnpiak tawn. Hi cu a her bak tiah kan thawh kan cawl kan cangmi hi a ngaingai te tiah cun kanmah lu cungah khuhtu a can sual ding cu kan duh ding a si lo. Pilot nih ka thlah lai hi pa hi a sual ah ka hmu lo tiah mipi hmai a rak chim lio ah Israel mi nih zeitindah a ti? Hi pa na thah ruang i na cung i chiatnak zaw chiatsernak dantatnak a tlung ding a um a si ahcun kanmah cungah tlung seh tiah Israel mipi nih an au. Cucu cu an bia cu an cung a phan taktak. Kha an rak chim lio ah khan zeidah kan cungah a tlung te lai ti kha an rak ruat lo men lai. Nihin ni tiang Israel ral atu peng ko cu te. Ka chim duh bikmi cu zeidah si? Ka nolh lai. Ral tuk lo ding timi hi lung ah ka chim duhmi a si lo. Phaisa tho hlah u timi hi ka chim duhmi si lo. Bawipa nih an hman hna ding cio in cawlcang ko, a ṭha ko. Asinain na lungput ti kha bih lengmang a hau. Na lungput ti kha bih lengmang a hau. Kawl ralhrang thihnak caah thla na cammi kha Pathian nih a ka leh lai ti na zum maw? Kawl ralhrang le nangmah kha Khrih thisen ah cai khat bakmi kan si. Khi hna nakin thiam kan co ding hlei khi a um lo eh. Johan pa nih Kawl ralhrang an sual lo a ti ti na hong ber piak ve hlah u. Biachim zong hi ralrin ngai hau. A ngaingai te ti ahcun thisen ai khat bak mi kan si cu. Velngeihnak chung um kan um lio hin kan sining ai khat bak. Ramri a ṭuanmi nih an si khawhnak dihlak chuan ramri an ṭuan ko lai. A ṭha tuk. Lungput kan ralrin a hau. Pathian rian ṭuanmi nih Pathian rian kan si khawh tawk kan ṭuan ko lai. Asinain lungput kan zoh ve a hau. Pathian rian a ṭuanmi zong nih lungput rem loin rian kan ṭuan a si ahcun cucu kanmah caah kan biaceihnak si te ko lai. Jesuh Khrih ziaza lehrulnak ai tel lo ti hi nolh lengmang ka duh ko. Zaangfahnak lungput tu a ngeimi si Jesuh cu. Dawtnak lungput tu a ngeimi si Jesuh cu. Cucaah zei thil na tuah poah zei lungput dah kan tuah awk a si timi hi kan ruah hrimhrim a herh. Hruaitu zong nih zei lungput dah Khrihfabu kan hruai? Pastor nih teh zei lungput dah pastor nih kan ṭuan? Member nih teh zei lungput dah kan ngeih awk a si timi hi kan thinlung hi kan purhdah zungzal hi a hau. Kan purhdah zungzal hi a hau. Paul nih a chimmi cu atu i a nungmi hi keimah ka si ti lo ee, ka chung i a ummi Khrih a si cang a ti. Thi dengmang in Paul hi fung in an tuk caan zong a um. Thong an thlak caan zong a um. Harnak phun zakip an temtuarter an pek caan zong a um. Nain keimah Paul cawnnak zong ai za ve mi zeitik hmanh ah mi a lehrulh bal hna lo Paul nih. Paul bia cu Paul bia cu Paul nih cuticun a ti le kan chim tawn lengmang a ṭha. A bia lawng si loin a nunning hrimhrim zong kan cawn awk a herh. A nun hrimhrim kan cawn awk a herh. Kan cawn a hau a nun. Paul nun kan cawn a hau. A bia lawng charpiak si loin a nun hrimhrim kan cawn a herh. Jesuh nih cuticun a ti kan timi kha chim lawng si loin Cu Jesuh Khrih nun cu a tak in kan cawn i kan i nunpi zong a herh. Tunai ah chawnghlang reltu nih a kan relpimi cu a bia cu ka theih ahcun a za tiah nanmah le nanmah zeiti i hleng hlah u a ti. A nun tu in nan nunpi awk a si a ti. Pathian bia kan theihmi hi a tam tuk cang. Asinain kan i nunpi ṭung lo ahcun zeidah santlai? I nunpi a herh. Dawtnak kong kan chim ṭung ahcun dawtnak kan ngeih a hau. Kan theihmi dawtnak kha midang cungah a let a tak in kan ngeih a hau. Ngaihthiamnak kong kan chim ṭung ahcun kanmah nih ngaihthiamnak nun kan ngeih a hau. A theimi hna nih kan i nunpi zong a hau. Jesuh nih zeiti? Keimah sin a chuakmi, keimah nih kan dawt hna bantukin a biapi tuk, amah sin a rami dawtnak in ti a chim duhmi si. Kannih cu kan holh lai, dawtnak kan ngei taktak lo. Zawnruahnak kan ngei taktak lo. Mi lehrulnak lungput lawnglawng kan ngei. Cucaah cun Pathian fa, Pathian muisam keng in ser kan sinak muru kha kan thlau diam. Lai lei ummi nih an kan chimh tawnmi cu atu lio ah hin pastor ko hi zumh awk an tlak lo ti an chim. Keimah bia si lo. Khua le khua khual tlawn kong zong ah hin pastor ti hi phaisa lam ah cu kuat ngam an si ti lo an ti. Cucu Lai lei ummi nih tampi nan theih ve mi si ko cu. An chim lengmang mi si ko cu. Le cucu ka ruah hi a si hnga maw ti zong ka hei zum pah ka hei ka hei zum pah lo. Nain an chim ve caah va si ko selaw. Pastor te cu phaisa kuat ngam an si ti lo ti cu ma cu oh. Na ka hei chim duh bik mi cu Pathian nih chiti a thuk hna lo ruangah thuk lo pi in an ṭuan ruangah a si men lai. Le ka hei chim duh bik mi cu zeidah a si? Keimah hi Pathian nih zei ruah dah a ka ser timi khi kan a fian a si ahcun mah duh paoh in kan nun kan hmang ngam lai lo. Pastor nih pastor ka si timi ai hngalh lo ahcun a rian lopi a ṭuan ruangah phaisa zong kuat ngam a si ti lo nak a si ko lai. Hruaitu nih kei cu hruaitu ka si tiin kal a thiam lomi kha a zak le zak in kei kalpi tim loin kal a thiam lomi zong kal tiin auk in auk a si ahcun rawknak tu a chuahpi deuh lai. Khrihfabu caah ka duh a fak ve tawn ṭheo, ka chim lengmang ṭheo. Asiah kan hruaitu hna nih teh Pathian nih an khinhmi rian hi na tlamtlin taktak maw timi hi ruah a hau cu. Paul nih bia chim lawng si loin ka nun hi cawn u a ti. Khrihfabu hruaitu ka si ti ṭung i tlahuar in zukhmawm nan tong ṭung ahcun zeitindah ngah la? Jesuh Khrih ziaza ah zukhmawm ai tel lo ah. Mission rian upa ka ṭuan ti ṭung i thlarau tlau zawn ruahnak lungput hmanh na ngeih ṭung lo ahcun a zeitin he mission rian cu na ṭuan kho hnga? A ngah lo. I phuah a ṭha deuh. Kan biaceihnak lam a fak. I phuah a ṭha deuh. Pastor nih thlarau tlaumi zawn ruahnak le thlarau hnuk kan nei ṭung lo ahcun zeidah rian kan ṭuan santlai? Kan biaceihnak lam kan nganter chinchin. Khrihfabu ah nan hrang tlaih lak kha a tam tuk chim cawk si lo. Nain a biapimi taktak cu Khrih he ai tlaimi kan si maw ti hi biapi tuk cu. Pathian nih hi rian a ka khin tikah cucu tlamtling tein ka tlikpi kho maw timi hi kan ruah a hau cu. Kal a thiam lomi naute kha a pa nih a cawi le a hruai le kal a chim. Cu bantuk in hruaitu timi nih cun kal a thiam lomi kha nan kan hruai i nan kan kalpi ding khi a si hnga. Asiah nan kan kalpi maw? Nan kan hruai maw? Kan ruah a hau. Bawipa nih a herh a ti caah a si lai. Kan hruaite cungah lungtlin lonak pakhat hmanh ka nei lo. Cucu Pathian nih ka thinlung a hngalh. Hruaitu cungah ka lung a tling tuk. Pastor te cung ka lung a tling tuk. Thla zong ka cam peng ve ah. Nain Bawipa nih a herh ti ruangah a ka chimtermi si men lai. Kan ruah a hau men lai. Zukhnawm tawngmi hruaitu na si ahcun i phuak. Khrihfabu rian he ai tlaih lo. I phuak. Khrihfabu he rian he ai tlaih lo. Jesuh Khrih rian he ai tlaih lo. Pastor si tung i mi kong ceih hna hmang tuk mi na si rih ahcun i sum. Pastor rian hai kai lo. Kan nih kan pastor cu kan lungretheihnak kan van chim caan zongah a kan hnemh le kan thil te hi kan ṭhumh tawn. Ti si loin kan nih kan pastor cu biathli zong chim ngam si lo. A kalnak paoh ah kan phuan le biathli zong ruah ngam si lo. Timi na sia ci phuak. Na rian he kaih lo. Zei ruang dah kan dam lo? Miphun ca thla kan cam. Miphun dam ma a biapi deuh nangmah dam kan ruah hau. Ram damnak ca thla kan cam a ṭha. Ram ma dam awk a herh deuh nangmah dah a biapi tuk. Hmun le hma dam hlan ah nangmah na dam hmasa hau. Keimah ka dam hmasa hau. A ngan na dammi ram ah misual mi hna i kan um a si ahcun a rawk colh lai. A rawk cuahmah mi ram ah Pathian a bochanmi hna kan um a si ahcun ai ser lai. Ram damnak ding caah thlacamnak nakin nangmah damnak ding caah thlacam kha tu zing ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si deuh. Ka bia donghnak chim ka duhmi cu atu a nungmi cu keimah ka si lo, ka chung a ummi Khrih a si. Atu a nungmi kha nangmah maw na si, na chung a ummi Khrih dah a si? Paul nih a chim duhmi cu keimah duh in keimah kong hi kai ceih lo ti ka chim duhmi si. Keimah duh in keimah kong hi kai ceih lo. Ka chung i a ummi Khrih duhning a nungmi ka si ti ka chim duhmi si. Mi kong ceih le mi teirul cham i na chung i a ummi Khrih nih a duhmi a si taktak ko hnga maw? Asiloah sual chia nih dah cucu an hruai ning si hnga ruah a hau. Pathian fatak a simi hna nih cun i palh sual caan cu kan ngei men lai nain an palh camcin lo. An palh thai zungzal lo. Ka nolh lai. Pathian fa tak ka sin nai ti bu i ningcang loin na nun peng ko a si ahcun nihin ni ah na nunning na check ṭhan a hau lai. Kan i check lengmang a hau. Kan i check lengmang a hau. Zeitindah ka nun timi hi kan i check lengmang a hau. Na pum hrimhrim, na taksa pum hrimhrim hi Khrih nih a khenh chih cross ah. Na taksa pum hrimhrim hi Bawipa nih a tlenh chihmi a si. Bawipa sunparnak ca hrimhrim ah na pum hi na hman a herh. Kan pum hi kan hman a herh. Kan ka lawng Bawipa ti ṭung in nifatin te kan tuahsernak ah zohchunh awk kan tlaknak pakhat hmanh a um ṭung lo ahcun zeidah sullam a um? Na hmurka ah chuakmi kha na tuahsernak nih na lih tiah a phuan hi khi nai khat. Hmur laka in tampi kan chim khawh lo zongah na nun hi ka nun hi kan hawinu kan hawipa hna caah thawngṭha a si deuh awk a si. Zeitindah na nun na hman? Zeitindah ka nun ka hman? A biapi tuk. A sawsawh in biakinn phak tawn. A sawsawh in thlacam a ngah lo. A ngah lo. A tak a herh, a tak a herh. Capo sawh a ngah lo, a tak a herh. Bawipa hmai ah hin kan chuak te hrimhrim la. Kan sining kha kan chim te lai. Khi tikah Pathian hi hramhram in hell ram thlatu a si lo timi hi kan fiang te la. Pathian hi hramhram in van kaitertu si lo. Satan zong hi hramhram in hell thlatu a si lo timi hi kan fian caan a phan te lai. Bawipa hmai kan chuak te lai. Kan sining kha a lang dih te lai. Na tuah sermi ning nih khan na kong kha a hun chim la le vanram kai ding ka sa lo timi kha nangmah tein nai hngalh te la. Khi tikah vanram lei si loin hell ram lei ah kanmah tein kan kal kan kal kan kal te lai. Bawipa nih kan hmai ah duh thim ding a kan chiahpiak. Cucu duh thim khawhnak nawl kan ngeih cu Pathian kan lawhnak phunkhat a si. Dinnak na tuah i Bawipa nawl na ngeih a si na nung lai. Bawipa nawl na ngeih lo ahcun na thi lai. Cucu kan hmaika ah Pathian nih a chia zungzalmi a si. Kan dihlak caah. Bawipa nawl a ngaimi hna nih Bawipa nawl kan ngai. A ngai lomi hna nih kan ngai ve lai lo. Biaceihnak kan phak te tikah Bawipa nawl a ngaimi hna nih hi hmun an co awk, a ngai lomi hna nih hi hmun an co awk timi kha khi tikah khin lam ai ṭhan te lai i Bawipa nawl a ngaimi kan si lo kha kanmah ti kan hngal te tikah Bawipa nih hell ah kal ti hau loin kanmah tein cu lam cu kan zawh te lai i hell ah kan tla te lai. Kanmah tein Bawipa nawl ngaimi kan si kan i theih te tikah cun kanmah tein dinnak lam ah kan kal lai i van kan phan te lai. Kanmah tuahsernak nih kanmah kong kha bia a chim lai, bia a khiah te lai. Nihin ni ah mi kong na ceih hna hi khika hmun kan phak tikah hin nai ngai chi caan phan te lai. Nihin ni ah mi teirul a chammi hna hi mi lehrulnak lungput na ngeimi hna hi khi hmun kan phak te tikah khin ka palh timi khi nai theih te lai. Ka palh timi khi khi ni ah khin kai fiang te lai. Cu tikah Bawipa nih na sual tuk le va thi ko ti hau loin kanmah tein cu lam cu kan kal te lai. Cucaah nihin ni ah Pathian nih a khamhmi na pum hi zei in dah na hman? Sullam ngei maw na hman? Sullam ngei lo in dah na hman? Nihin ni ah Bawipa na lawhnak hi Pathian sunparnak in maw bia na khiah siloah vawlei sunparnak ca dah bia na khiah ti kha tu chun ah hrawmh kan duhmi hna a si. Cathiang kan relmi cu Bawipa bia kha ka theih cang tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Ka theih ahcun a za ko tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u. A za nai sai lo. Theih tiang lawng a za nai sai lo. A tak in tuah a herh ti kha tuchun ah Bible ca kan dihlak in kan relmi si. Cucaah cun Pathian bia na theihmi hi theih sawsawh a si lo. A tak in a tuahtu in tuah i zuam hna usih ti hi chim sawm kan duh hna. Paul nih cun a nungmi hi keimah ka si lo, ka chung i a ummi Khrih a si. Nifatin te ka nunnak hi Khrih zumhnak in a nungmi ka si a ti. Nifatin te na nunnak caah ahodah an uktu si? Ahodah na bochanmi a si? Na nunnak ah nangmah duhning in maw a nungmi na si? Na chung i a ummi Khrih duhning in dah a nungmi na si ti kha tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Ka chim sualmi um a si cun Bawipa nung min ka ngaithiam u. Bawipa nih a herh ti a chimmi si ko caah Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Tampi kai lawm. Thawngṭha kan chimtu Paul Zacung Lian cungah tampi kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Tuchun ah minung tam taktak CBC USA Mission Sunday ah na rak na pum khawh caah khan kan lawm tuk timi te kha mipi nan sinah ka van ṭhan ta duh. Cucun tuchun ah mino lei zong hla ṭha taktak na kan sakpiak. Cucun kan i pumnak a tlamtlinnak ding caah media lei siseh, music lei siseh, nan caan tampi pek in nan kan hmanpiak, nan thiamnak nan kan hmanpiak caah kan lawm tuk. Bawipa nih Khrihfabu ca miphun ca in hmang chin ko hna seh timi te kha ka van chim ta duh. Atu cu kan zapi tein kan dir la le hla kan sa la kan sak dih hnu ah kan pastor pa thluachuah peknak kan pumnak kan dihter te lai. Sual muihnak ah na mi vialte kha an tang ceunak kha run thlah tuah. Khamhnak harnak in an kaltak dih cang. Khamhnak cu au ṭhan hna. Aw Pathian, Zanlei tlangthiang i rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.